Eu no fim agora é triste. Nós não fica bem tinta ali nesse vento de tarde. Chegando, pequeno de hora a hora se possa. Deus te Num plano, um bocadinho. Faz tempo. Para. Ele só parece espanhol, nem que crioulo. Ele é para dar ele tem que saber pensar alguma coisa em espanhol. Ele não fala. Vamos saber alguma coisa em espanhol? Me masca. Outra frado. Ei, boi bonito. Ele fala, vou falar. Olá, cabrona. Olá, cabrona. Sim. Tá, chama primeiro. Não, ele vai. Chama primeiro. Olá, cabrona. E arrebenta a queixar, ele tá pagando ele gosta. O que aconteceu, mano? Vês uma na cara assim, ó. Mas coisa que dá certo, mano. Ele é que é espanhol. Então ali o quê? Ele será algum francês, mano. O homem francês não é bom na ele, porque ele não te dá Mas ele não dá chega fra- chega a falar ele gosta. Não dá fraga. Será, será não tem nenhum ando fra ele gosta. Pior para. Hoje fra aquele. Fala como ça va chien. Como ça va, chien? Chien, você que ele usa? Não, Como a busta linda. não, minha mãe. Abafamos. Ba o bem franco sei que posso. Deba, você tá para mandar burro, mas hoje ele tá rincar o boca. De mim ainda cacai, se de boa dia antiga cacai. Como ça va, chien? Ai, eu não mata aquele diabo hoje. Sacana mesmo. Eu vou aqui palavra que lá, mano. Vamos, boy, boy, boy aquele que bu franquinho fra. Na boa comigo, mano. Então, amigo, é amigo, é assim que tá. Pode ali, se nós é amigo, tá ajudando. E nós é doido, doido assim também. Mas eu não caminho para casa, me uma fresco na paca ali. Para que não casa, não te chamava, ok? Vá. Eu sou idiota, bro. Ela tem razão. Nós idiota, ainda como nós idosos, ele fica idiota ao quadrado. A tua casa, a tua casa, rapaz. Dua, dua, dua. A vida de um amigo.